주님을 우리의 마음을 우리의 Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí, porque Dios nos lo permite, ¿no? Dios trae a sus ovejas al rebaño para poder escuchar la palabra. La palabra que es real, que nos puede dar, ¿no? Así para poder un alimento espiritual, para poder crecer constantemente. Un alimento el cual no es adulterado, un alimento que es puro y es santo para nuestro ser y para nuestro espíritu. Realmente su palabra es lo único que podemos tener, ¿no? Que puede saciar nuestro espíritu y nuestra alma. Vamos a comenzar alabando al Señor. Del himnario antiguo vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, ya todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. La palabra es aquello que podemos compartir entre cada uno de nosotros, ¿no? Así, exhortándonos y hablando, compartiendo entre unos y otros, compartiendo de ese mismo pan, de esa misma palabra, de ese mismo alimento. Es necesario, ¿no?, hablar con otros este evangelio, Y aquellos que no tienen, ¿no? También Dios nos permite el poder compartir con otros. Viniendo al culto, escuchando la palabra. Hay tantas palabras y enseñanza que se nos queda en el corazón. Eso es lo que debemos compartir, ¿no? Aquello que Dios pone en nuestro corazón para avanzar, aquello que nos da la paz verdadera. Sin miedo avancemos, ¿no? Sin miedo podamos abrir la boca, porque hay muchos que también así sufren situación o están pasando por problemas, ¿no? Así también compartiendo y hablando la palabra, otros se pueden unir, ¿no? Hacia nosotros, hacia la iglesia. Y esta iglesia tan hermosa que Dios nos ha permitido. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 108. Himno 108, Bendito Redentor. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Jesucristo ha venido a derramar hasta la última gota de su sangre para morir por nosotros y de esa manera cubrirnos de nuestra maldad. Así ha muerto por nosotros. Y ese es el evangelio que realmente Jesucristo nos deja, que Él haya muerto por nuestros pecados. Porque en esa voluntad nosotros hemos sido limpiados, ¿no? Por eso es que podemos decir ahora que somos justos, santos y perfectos, porque la sangre de Jesucristo está en el dindel de nuestros corazones, ¿no? Amén. Y dice, ¿no? Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde aquel día que en él creí. Una palabra tan hermosa en este himno, ¿no? Sí. ¿Cuántos hemos creído en la obra de Jesucristo? Amén. ¿Y qué es lo único que podríamos presentar ante el Padre? ¿Qué obra? Solamente a su Hijo Jesucristo, solamente su sangre, ¿no? Y eso es lo que siempre habla en la iglesia, ¿no? Acerca de la salvación. Esta iglesia tan hermosa que Dios nos ha permitido para escuchar la verdadera palabra. Y es tan grande, ¿no? Realmente uno puede ver, ¿no? Tenemos presencia en más de 100 países. Y ir aquí a otro país, a Perú, a México, a Estados Unidos, O al otro mundo, ¿no? A España, tantos lugares donde está la iglesia. Ahí también van los voluntarios, en África, en Asia, en Europa. Realmente es una iglesia muy grande. Y gracias a Dios, ¿no?, que nos permite ser parte, porque así también su siervo, ¿no?, Pastor Ock Soo Park, tuvo la fe de que Dios le iba a permitir una iglesia así, de estas dimensiones. También, ¿no?, el coro, el mejor coro del mundo que Dios nos permite, ¿no? ¿Cuántos hemos ido a escuchar el coro en los campamentos, no? Sí, para ese 2025, ¿no?, va a venir a Sucre y vamos a ser parte, ¿no? Vamos a escuchar la sinfonía, todo eso, ¿no? Realmente es algo tan grande y tan hermoso que Dios nos permite. Solamente esperando en Él podemos avanzar. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 412. Himno 412, Getsemaní. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó con el mal de los hombres en su perdición. Y por ello sufrió cuando al huerto llegó a orar con profunda emoción. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. No oraron con fe el santo vergel, los discípulos que él escogió. Y al irles a hablar, tuvo hondo pesar, pues dormido Jesús los miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús que intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy por el siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Él oró, ¿no?, en Getsemaní. Y realmente su oración fue, ¿no?, muy larga, por lo cual los discípulos durmieron. Muchas veces decimos, ¿no? Ah, yo voy a seguir al Señor hasta el final, yo voy a hacer todo por el Señor. Pero en realidad Él conoce nuestros corazones. Por eso también a Pedro le decía, ¿no? Tú me negarás 3 veces. Y aunque él no creía, ¿no? Pero así fue, conforme a la palabra de que Jesús le daba. Por eso es que debemos agarrarnos de la palabra, sujetarnos. Ah, Señor, yo no soy merecedor, yo no merezco ni estar aquí, ¿no? Pero Él, por su infinita bondad, nos permite el poder avanzar. Él nos lleva de la mano, Él nos guía por cualquier lugar. Y como dice la palabra, aunque camine por sombra de valle de muerte, no temerá mi corazón mal alguno, ¿no? Porque Él está delante y Él nos guía. Así estemos pasando por cualquier situación o dificultad, Él luchará la batalla. Realmente es algo hermoso, una promesa tan bella que Dios nos da. Así estemos con enfermedad, situación o deudas, Él se encarga. A mí también, ¿no? Anteriormente les contaba, ¿no? A mí me pasó una deuda con impuestos. Y un día fui al banco y quise sacar dinero, puesto que también estaba, como mi esposa está embarazada, ¿no? Quería sacar dinero, pero el banco me dijo, no, no, no puedes sacar dinero. Y había sido una deuda de impuestos. Fui a impuestos y tenía 4 observaciones, ¿no? En el banco me decían que eran solo 2, pero eran 4. ¡Wow! ¿Cuánto debo? Y contra impuestos, para mí es un monstruo, es algo grande, ¿no? Pero viniendo aquí a la iglesia le comento al evangelista, ¿no? Así me dice impuestos, ah, ¿qué tengo que pagar? Así, ¿qué puedo hacer? Así. Yo tenía cierto miedo, cierta desconfianza. ¿Qué puedo hacer? Así. Quería escapar, ¿no? Pero el siervo me dijo, no, vaya a impuestos, pague. Dios va a trabajar, Dios va a hacer así. Y con esa fuerza, ¿no? Iba ahí a impuestos. Y realmente, ¿no? Dios trabajó. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 362, por favor. Himno 362. Anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Hay tanto trabajo, ¿no? Para el Señor. Pero también pocos pueden ingresar, ¿no? Solamente debemos intentarlo. Y así, de esa manera, Dios se va ocupando de nuestra situación, de nuestro problema, de nuestras dificultades. Porque si uno no está, ¿no?, en la iglesia, ¿qué palabra puedes recibir? A veces esa exhortación que el pastor nos da es muy necesaria para avanzar. Por eso, trabajemos y avancemos junto con la iglesia, junto con los siervos. Así, ¿no? Bueno, continuando, ¿no? Cuando fui a impuestos, eso me pasó. Y vine aquí y el siervo me dijo, ¿no? Vaya, vaya, y tiene que solucionar eso. Y aunque en mí tenía mucho miedo, de repente cuando voy a esos lugares comienzo a temblar mi cuerpo, comienzo a sentir una situación como una ansiedad, ¿no? Tuve un problema hace mucho y a veces ese problema vuelve, ¿no? Pero aún así, ¿no? Eso más bien quiere decir que debo de acercarme más hacia la palabra, escuchar más al siervo. Entonces yendo, ¿no?, así a impuestos, iba, temblaba, tenía un cierto miedo, pero también confiado en la palabra, ¿no? Iba y así como 2, 3 meses estaba yendo. De las 4 observaciones que me dijeron, ¿no? No, que no habían entrado registros en contabilidad, en auditoría, no sé qué, tantos problemas. Pero todos esos se fueron resolviendo. Era una deuda, no mucho, ¿no? De unos 400, de unos 600, sumados se hacía como unos 2000, 3000 y tantos, creo. Pero preguntaba a otras personas, ¿no? ¿De cuánto era su deuda? Ah, de mí me dijeron 30,000, de mí me dijeron así. ¿Y desde cuándo es? Desde el 2013. Ahí yo veía los papeles desde el 2011. ¿Cuánto más incrementa, no? El interés, interés compuesto, se suma. Ah, ¿cuánto será, no? De los 2000, ¿cuánto más será? Pero escuchando, ¿no? Vaya, avance, como decía, me decía el siervo. Escuchando esa palabra, iba y me decía, no tiene deuda, cero. Otro, no tiene deuda, cero. Otro, no tiene deuda, los 3, ¿no? Y un último, una última carta que decía, ah, eso va a esperar, va a tardar un mes así en que nos des respuesta. Y voy otra vez a impuestos, ¿cuánto debo? Nada. ¿Quién se ha encargado de la deuda? Dios, ¿no? Yo veo, ¿no? Al anterior, ¿no? Escuchaba al diácono, ¿no? Que también así Dios se había encargado de su deuda en impuestos, ¿no? Que debía unos $10,000, creo, pero que Dios se la había bajado a 2,000 o algo por ahí, pero le había bajado mucho la deuda. Y también veo, ¿no?, cómo Dios trabaja en mí, en mi vida. Y yo sé que también en cada uno de nosotros así trabaja. Así tenemos enfermedad, situación, Dios se va encargando. Solamente sujétese de la palabra, esté en la iglesia e intente, ¿no?, trabajar o intente ayudar, compartir con los hermanos una palabra que nos va a dar un aliento y algo para poder avanzar. Realmente es muy importante el sujetarnos a la palabra. Bueno, vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 125. Himno 125. La tumba le encerró. La tumba le encerró, Cristo, mi Cristo, el alba el Señor. Cristo la tumba venció y su gran poder resucitó. Del sepulcro y muerte Cristo es vencedor, vive para siempre nuestro Salvador. Gloria a Dios, gloria a Dios, el Señor resucitó. De guarda escapó Cristo, mi Cristo, el Señor destruyó, Cristo el Señor. Cristo la tumba venció y con gran poder resucitó. Del sepulcro y muerte Cristo es vencedor, vive para siempre nuestro Salvador. Gloria a Dios, gloria a Dios, el Señor resucitó. La muerte dominó, Cristo, mi Cristo, y su poder venció, Cristo el Señor. Cristo la tumba venció y su gran poder resucitó. De sepulcro y muerte Cristo es vencedor, vive para siempre nuestro Salvador. Gloria a Dios, gloria a Dios, el Señor resucitó. Cristo la tumba venció, dice, ¿no? Nosotros, ¿cuánto le tenemos miedo a la muerte, no? Todos queremos ir al cielo, pero nadie quiere morir. En realidad, los que somos salvos, ¿no? No tenemos miedo a la muerte. Una palabra decía, ¿no? Los hombres comenzamos nuestro día en la mañana, en la tarde y en la noche se concluye, ¿no? En la mañana nos alistamos, preparamos, en la tarde trabajamos, en la noche descansamos. Esos son los días del hombre, ¿no? Pero los días de un salvo, de un justo, ¿cuáles son? La tarde, la noche y la mañana con esperanza. También escuchaba, ¿no? Como decía, uno, ¿qué es lo primero que tiene que, al recibir la salvación, qué es lo primero que tiene que estar preparado? A viajar, dice. A viajar por donde sea, donde Dios, donde el siervo le mande, donde Dios le permita. Viaja y va. Lo segundo, ¿no? A predicar, predicar la palabra. Estamos comprando el boleto para viajar, predicamos. Estamos con alguien en el minibús, predicamos. Estamos en el trabajo, predicamos. Así también hablando la palabra, ¿no? Y lo último, ¿para qué más tenemos que estar preparados? Para morir directamente. Porque ya, después de la muerte, ¿qué viene? La resurrección. En este himno dice, ¿no? Cristo la muerte venció, dice. Una vez que nosotros ya no estemos en este mundo, ¿dónde vamos a ir? Con Cristo directamente. Vamos a tener ese descanso, esa paz eterna. Y aún ahora, ¿no? Podemos descansar en Él, podemos entrar en ese reposo el cual Dios nos da, de que Él va a trabajar, de que Él va a hacer su obra, de que Él lo va a hacer todo. Aunque yo, ¿no? Decía, en el impuestos es un monstruo, es algo gigante para mí. ¿Yo qué puedo hacer? No soy nada. Tengo que contratar abogado, tengo que contratar contador, tengo que buscar, ¿no? Buscar muñeca. ¿Qué puedo hacer? Pero sujetándome de la palabra, si Cristo a la muerte venció, algo tan difícil que para el hombre es, ¿qué es impuestos? No es nada. ¿Qué es una enfermedad? A mí también, ¿no? Me diagnosticaron con un problema y sigo aquí. Dios me permite avanzar. A mi mamá también, una situación difícil, pero igual, Él venció en la muerte. ¿Y qué es nuestro problema para Él? No es nada. Por eso, sujetarnos, Él va por delante y nosotros solamente podemos dar testimonio de aquello, cómo Dios trabaja, ¿no? Sea algo grande, sea algo pequeño, aún así Dios avanza en nuestra vida y reconocerlo en todo es lo mejor que podemos hacer, ¿no? Y de esa manera también otros pueden conectar con Dios. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 143. Himno 143, Bellas Palabras de Vida. Cantadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y guía son sostén y guía. Bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén. con la alabanza. Muchas gracias. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana estamos agradecidos al Señor por este tiempo muy especial para todos nosotros. Y vamos a invitar al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar por el servicio dominical. Y también voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar aquí adelante. Hay varios espacios disponibles. Y también, ¿no?, los hermanos que están llegando, tratar de ir apagando nuestros celulares para no causar interrupción durante la prédica. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Padre Santo, bendito Señor Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos reúne, Señor, porque usted nos ama, Señor. De verdad, Señor mío, usted nos ama a todos nosotros, Señor. Así los que están allá en el campamento mundial, Señor, en Corea del Sur, Señor, así también a ellos, a todos, Señor, aquellos que fueron invitados también a ellos, en realidad a todos, Señor. Por eso, bendito Dios, en esta mañana queremos agradecerte por esta reunión, porque usted nos compartirá su palabra, Señor. Cierto, Señor, para que su palabra esté siempre con nosotros, Señor. Su palabra nos guíe siempre en toda actividad, Señor, que se hace, Señor. Padre Santo, solo usted nos puede guiar, Señor, porque de verdad, Señor, el diablo, cierto, Señor, nos quiere dominar a través de nuestros pensamientos, Señor, pero usted no nos dejará, Señor, porque somos tus hijos, Señor. No nos dejará, Señor, como Jesús dijo, Señor. Yo he rogado para que no zarandee, para que no te falte fe. De verdad, bendito Dios. Jesús está rogando por cada uno de nosotros, Señor. Pero muchas veces obedecemos a nuestro pensamiento, Señor. Por eso muchas veces, hoy día nomás tengo tiempo, no tengo tiempo, tengo que vender, tengo que hacer esto. No queremos, Señor. De verdad, Señor, esa es la astucia del Satanás, Señor. Pero usted nos ama a través de eso, Señor. Por eso, Señor, usted nos quiere conducir a través de su palabra, Señor. Guiarnos a través de su palabra, Señor. Como un niño es guiado, tomado de su mano, su papá, Señor. Así también usted nos quiere llevarnos, Padre Santo. Padre, por favor, así también en esta mañana, Señor, aquellos que aún todavía no han llegado, Señor, pues usted pues apresure sus pasos. Así todos juntos, Señor, como buenos niños podemos oír su palabra, Señor, su santa palabra. ¿Para qué, Señor? Para tener ese gozo, Señor, esa alegría en nuestro corazón, Señor, esa esperanza, Señor, de verdad, bendito Dios. Gracias por estas palabras que usted siempre nos está compartiendo, Señor. Muchas gracias, Padre Santo. Así en esta mañana, una vez más, queremos agradecer, Señor, las palabras que se infundirán en pocos minutos, Señor. Y así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de los testimonios. Dios, tiempo está permitiéndonos, ¿no?, pasar diferentes situaciones en nuestra vida. Escuchando la palabra también Dios nos permite avanzar. Entonces, entre los hermanos, esta mañana alguien desea compartir su testimonio, puede pasar libremente. Adelante, hermana. También una vez más, ¿no?, agradecemos a la radio Jerusalén, Bolivia, Jerusalén, ¿no?, en Bolivia, y a las diferentes comunidades donde los hermanos nos escuchan, y juntos esperamos recibir la bendición. Adelante, hermana. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, Dios me permite, ¿no?, este día estar frente a ustedes, frente a Él, para testificar, ¿no? Realmente no pensaba, pero así son, ¿no? El corazón de Dios. Bueno, lo que les voy a compartir es lo que más o menos Dios trabajó, ¿no? No más o menos, sino Dios trabajó en mi vida cuando aquella vez se llevó culto con el pastor Kinki Sum, ¿no? Y tenía que realizarse uniformes, ¿no? Para la graduación, para la boda y demás, ¿no? Y la hermana encargada de casadas, ¿no? Indicaba quién puede acompañarles, así. Entonces yo dije, yo, ¿no? Hay que ir a salir de auspicio, dice. Yo imaginé, ¿no? El auspicio como en el mundo, ¿no? Conocemos. Bueno, lo que yo conozco, ¿no? Se manda una carta, se deja una carta, así, ¿no? Entonces, esperas la respuesta. Para mí eso era el auspicio, ¿no? Entonces, aquí esperando nos fuimos, ¿no? A auspicio, a la calle Santa Cruz, donde venden telas, ¿no? Resulta que, ¿no? Teníamos que acercarnos, ¿no? Y a las tiendas y indicar, ¿no? Por favor, estamos viniendo de parte así de la iglesia, que no sé qué, así, ¿no? Yo ya, mi cara cambió, ya, ¿no? Ya llegó como tormenta en mi corazón, porque yo dije, ¿por qué estamos pidiendo así, no? Yo me sentía, ¿no? Así, acercándome, me sentía como una limosnera, ¿no? Yo dije, ¿por qué estoy pidiendo yo limosna, no? Y decía en mi corazón, si somos hijos de Dios, ¿yo por qué tengo que pedir limosna? ¿Acaso Dios no nos puede dar? Decía, ese corazón salía ese rato, ¿no? Y yo me quería esconder, escapar, o sea, es como, ¿no? Trágame tierra, así, con las hermanas. Entonces, así, ¿no? Avanzamos y bueno, pues tenía muy poco, ¿no? En el bolsillo y dije, ya, yo voy a dar eso porque ya no, yo no quiero pedir así. Y no alcanzaba tampoco, ¿no? Entonces, ¿qué puedo dejar? ¿Qué así? Porque yo no quería la verdad, porque tenía mucha vergüenza. Y tenía Biblia, ¿no? En mi bolso. Le puedo dejar la Biblia vale más de 100 tantos, le digo, y lo que falta se lo voy a traer así. Dejé mi Biblia, ¿no? Y así, vámonos, la evangelista, así, ¿no? Porque la verdad, yo no quería. Tenía una vergüenza y en mi corazón, como una hija de Dios, puede estar pidiendo limosna, así, ¿no? Entonces, así pasó eso todo y llegó, ¿no? Ese campamento en Argentina, ¿no? A cual fui tan maravilloso el viaje para mí, ¿no? Que otro día les voy a dar testimonio de eso, pero lo que más quiero enfocar es en lo que es el auspicio. Llegando allá, ¿no? A Argentina, lo primero, ¿no? Sí, hermanas de Bolivia, sí, así, ¿no? Como que te separan. Y lo primero que me tocó fue auspicio. ¡Ah! Mi corazón se quería, realmente me quería escapar, yo no vine a eso, así, ¿no? Ay, así con un corazón así, ay, ¿qué hago así? Y la evangelista que está ahora en Cochabamba, ella estaba a la cabeza, ¿no? Nos dio folletos así, entonces tienen que compartir así. Un país que no conozco muy bien, la gente que allá es un poco, ¿no? Nos menosprecia a nosotros, a los bolivianos, conocemos. Entonces, ¿qué me van a decir? ¿Y yo qué les puedo compartir a estos argentinos así, no? Entonces nos entregaron, ¿no? Folletos para compartir, nos decía el evangelista, se van a acercar, le comparten, le dicen esto, esto, así. Ay, ¿no? Y llegan, bueno, fuimos entre 4, ¿no? Que teníamos que compartir y había como carros, ¿no? Para cargar. Entonces yo me acercaba y ¿qué le digo así? Y la otra hermana, ah, es que este es pesado, esto, no, yo prefería ser cargador a que pedir, ¿no? Yo voy a cargar, hermano, no te preocupes, no importa. Yo estoy acostumbrada a cargar cosas pesadas, así. Usted comparte, usted pida, así, ¿no? Porque yo tenía vergüenza pedir. Entonces, ¿no? Y decía así, estaba tan así, tan enfadada realmente en mi corazón. ¿Por qué me trajo Dios para pedir aquí también limosna? ¿No? ¿Cómo puede? Aquí también tengo que pedir. Pensé que era diferente. Ese era mi corazón realmente. Entonces, la hermana pedía, ¿no? Cargamos, bastante cargamos así, ¿no? Y bueno, era un camión lleno, rebalsó, ¿no? Lo que hemos pedido. Aún he sido cargador, pero he visto la obra de Dios, ¿no? Porque era abundante, ¿no? Y al descargar también nos cansábamos así, ¿no? Llegando, ¿no? Estaba tan enojada, tan molesta. ¿Cómo puedo yo venir aquí a pedir, ¿no? También allá, aquí, así es ser hijo de Dios, así, ¿no? Había oscuridad en mi corazón y estaba llorando, ¿no? Ya, lloré de rabia. Estaba ahí arriba donde, en el cuarto que nos pusieron, y una evangelista sube y me dice, hermana, ¿por qué está llorando? ¿No? Bueno, aparte de otras cosas que estaba, ¿no? Todo se me juntó. Y le comento así. Y me compartió, ¿no? Unos versículos que quiero compartirles. Bueno. Bueno, encuentro, pero está en San Mateos, donde dice, ¿no? Pedid, se os dará, dice, ¿no? Entonces me dijo, si nosotros pedimos, como dice la palabra, eso nosotros tenemos que pedir, porque Dios ya nos ha entregado, ya nos ha dado, simplemente tenemos que pedir, dijo, no encuentro ahorita en San Mateo está, ¿no? Pedid, se os dará, dice, ¿no? Bueno, entonces eso, ¿no? Me decía, 7:7. Ah, sí. San Mateo 7:7. Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, y llamad y se os abrirá, dice, ¿no ves? Porque todo aquel que pide, recibe, y el que busca, halla, y el que llama, se le abrirá. Entonces me decía, así nosotros tenemos, ¿no?, que pedir. Dios ya nos ha entregado, no estamos pidiendo limosna, me decía. Usted no se sienta mal, me dijo. Nosotros tenemos que pedir porque todo lo que hay en el mundo es de nosotros, me decía. Y me complementaba más, ¿no?, con Proverbios 13, 13, igual. Ah, donde dice, ¿no?, que las, bueno, el Proverbios 13, 22. El bueno dejará herederos a los hijos de sus hijos, por la riqueza del pecador está guardada para los justos. Todo lo que tienen, ¿no?, me decía, ¿usted es justa? Me decía, sí. Y los demás que no conocen quiénes, ¿qué son? Me decía, son pecadores. ¿Y qué dice aquí? Lo que son la riqueza de ellos es para los justos, es guardado para los justos, me decía. Ah, entonces mi corazón se relajaba un poquito más, decía, ah, entonces aquí la palabra dice, pedid, ¿no? Entonces yo no estoy pidiendo limosna, estoy pidiendo lo que me corresponde, decía, ¿no? Podía cambiar mi corazón. Y también lo último que me compartió, ¿no?, fue San Juan 2, ¿no?, donde dice, ¿no?, que las bodas de Canaán me compartía, me dicen, ¿no?, que los que ven la obra de Dios, ¿no?, ustedes pueden dar lectura para no ser muy largo el testimonio. Me decía la evangelista, ¿no?, que los, ¿qué hizo Jesús? Me dijo, ¿quiénes vieron la obra? Realmente, ¿quiénes vieron esa obra bendita? Fueron los sirvientes, ¿no? Porque yo al estar ahí me sentía, ¿no?, porque parte de eso me tocó, ¿no?, directamente la cocina, yo pues ido, ¿no?, a hacer, me he ido a sentar, a mirar, ¿no? Es, yo me sentía como un invitado, ¿no? Porque decía, las primeras personas que han venido, que la primera vez que vienen van a ser como invitados, decía. Entonces, si yo soy invitado, no tengo que trabajar, ¿verdad? ¿No? Tengo que estar sentadita, esperando que llegue el pastor, me tienen que atender, así, así imaginaba, ¿verdad? Entonces, ¿qué es lo que pasa? Lo primero, ¿no? Aparte del auspicio, ¿qué era? Tenía que trabajar, ¿no? Que tenía que estar recibiendo, ¿no? Para mí eran órdenes, ¿no? Porque me decía, haz esto, lleva esto, haz, ¿no? Entonces, Yo me sentía, ay, ¿qué hago así? Ay, parece la tierra de Israel, lo que yo había visto en películas, ¿no? Cómo viven, todo eso, ¿no? Ay, no hay diferencia, decía, yo estoy aquí ahora, yo también sirviente he venido, ¿no? Aparte de limosnera, sirviente, así me sentía, ¿no? Yo no quería. Realmente, entonces, con un así, ¿no? Por eso, por todo eso que pasó, lloré. Y también por eso me compartieron, ¿no? Estos versículos de la Biblia, me decía, hermana, los invitados se sientan y escuchan. Realmente, ¿quién es el que ve la obra y la gracia de Dios? Los sirvientes, y me compartieron esta parte de las bodas de Canaán, ¿no? Porque los invitados se sientan y nada más. Y los sirvientes que hicieron lo que dijo Jesús que hicieran. ¿Y que ellos vieron? Me dijo. Ah, no, la obra, el milagro, ¿no?, que hizo Dios. Eso yo podía ver. Entonces podía estar contenta en mi corazón de ser el sirviente y la limosnera, ¿no? Que yo me sentía, porque yo sí vi la obra y la gracia de Dios grandemente, hermanos. Y también quisiera que participen, ¿no?, dentro de lo que es el auspicio, para que ustedes también vean esa gloria de Dios. Gracias, hermanos. Eso sería. Sí, muchas gracias. ¿Escucharon bien, hermanas, hermanos? Sí, Dios permite, ¿no?, ver su gracia en las diferentes áreas. Y como decía, ¿no?, a veces no sabemos, a veces también está nuestra experiencia, ¿no?, que es el primer muro que es tan grande que a veces no se puede pasar, ¿no? Pero humillando el corazón podemos ver el amor de Dios en nuestras vidas, hermanos. Entonces yo les invito, ¿no?, a que se contacten con el área de auspicio y las otras áreas más que hay en la iglesia. También está el área de niños. No sé si a los hermanos les gustaría compartir a los niños, predicar a los más traviesos, a los que manejan la vida de todos los padres. Los niños parecen inocentes, ¿no? Yo veo a los niños, ¿eh? No, parece que no dicen nada, parece que están calladitos, pero son los más peligrosos, ¿sí? Pastor Oxupar, ¿no? Él empezaba también, ¿no?, compartiendo con los niños. Entonces, hermanos, también aquí hay muchos, yo pienso, ¿no?, muchos hermanos que también pueden ser grandes maestros, amén. Entonces, inscríbanse, ¿sí?, con los niños y para compartir el evangelio también. Esta mañana hay como un poquito de tiempo, 5 minutos, si alguien quiere compartir su testimonio, puede pasar. Adelante, seminarista. Una vez más voy a pedir a los hermanos poder ir apagando sus celulares y los que están en la parte de atrás poder pasar aquí adelante, ¿no? Hay bastante espacio. Buenos días, hermanos y hermanas. Me acompañan en el libro de Hechos. El libro de Hechos, capítulo 16. Hechos, capítulo 16, versículo 31. Ellos dijeron, cree en el Señor Jesucristo y serás salvo tú y tu casa. En diciembre del año, el 31 de diciembre del 2013, recibí la salvación. Y hace 1 año y medio ya vivo dentro de la iglesia. Hace 2 años mi papá falleció. Y allí en Santa Cruz está mi mamá y mis hermanitos. Quiero compartirles un poco sobre lo que la iglesia me enseñó. Hace rato la hermana Mercedes hablaba del área de auspicio. Y también Dios me permite formar parte de esta área, pero quiero compartirles qué fue lo que Dios me enseñó. Y el año pasado, para diciembre, el pastor me dijo, ve con la hermana Juana Mancilla, alisten juguete para los niños. Y fuimos, tienda por tienda, fuimos a pedir un grupo, luego otro grupo, luego otro grupo. Y así podíamos juntar varios gangochos de juguetes. Pero, como decía el hermano Rodrigo, yo pensaba el área de auspicio era muy fácil, pensaba poder manejarlo así, pero nunca pude conectar mi corazón con la hermana Juana Mancilla, con los encargados. Y hasta el mes de abril yo fracasé, porque no se avanzó nada. Pero un día misionera Luz me dijo, ¿por qué tratas mal a la hermana Juana? ¿Te gustaría que le traten así a tu mamá? Yo no entendía. Desde ese momento empecé a humillar mi corazón. Por favor, permíteme conectar mi corazón con la hermana Juana para poder avanzar. Desde ese momento, hermanos, yo solamente tenía dos opciones. Ante la situación, yo me quedo o avanzo. Y más Dios me pasaba a experimentar la situación. Hace 2 meses o un poco más, cada jueves nosotros vamos a recoger donación de verduras. Y uno puede pensar, ¿no? Llamando a los hermanos, solamente es 2 horas de 10 a 12 así. Ellos pueden venir, pueden apoyar, hay que cargar, se necesita varones así, se necesita auto, pero no hay eso a veces. Entonces muchas veces queremos retroceder, ya no queremos avanzar. Pero pasando el tiempo, Dios cómo fue formando la fe en mi corazón, hermanos. Cuando ese día que yo partí de Santa Cruz a La Paz, mi mamá no quería. Claro, recién había fallecido mi papá. Llegué solamente con una chinela, un zapato, 2, 3 mudadas de ropa así. Llegando a la iglesia, yo tenía que orar por papel higiénico, tenía que orar por todo, tenía que orar. Y cuando mis compañeras me decían, tu Dios es pobre, porque yo tenía que regalarme un pedazo de papel higiénico, regálame, por favor, Colino, no tengo así. Sufrí mucho todos esos meses y yo respondía, mi Dios no es pobre. Yo no sé por qué Dios ahora no me está dando, pero mi Dios no es pobre. Desde ese momento, aunque yo no pedía, pero Dios me hacía llegar papel higiénico, colino, ropa, zapatos. Yo tengo harto ahora, tengo harto. Y eso fue formando la fe en mi corazón. Ah, no importa, a veces hay que ir a algún lugar, no hay pasaje o no hay transporte o no hay hermanos, no es problema, Dios sí o sí va a ayudar así, Dios sí o sí me va a dar así, porque es para su evangelio. Dios me tiene que vestir para su evangelio, lo que me hace falta, Dios me tiene que dar para su evangelio así. Y también pasando el tiempo, Dios me hizo entender, ¿no? En Eclesiastés 3:3, todo tiene su tiempo y todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su hora. Tiempo de nacer y tiempo de morir, tiempo de plantar y tiempo de arrancar. Así, ¿no? Tiempo, su tiempo. A ese tiempo Dios me hizo pasar la necesidad en el seminario. ¿Para qué? Para formar en mí la fe. Un día sabía Dios, en cualquier área, sí o sí va a haber la necesidad. Entonces yo tengo que decidir, o me quedo o avanzo. No tengo otra opción. Si yo me quedo voy a sufrir, voy a escapar. Pero yo tengo que enfrentar la situación y voy a ver la ayuda de Dios. Llegué a la iglesia sin teléfono. Misionera Luz me regaló un teléfono. Pero como mi corazón es bien perverso, yo estaba escuchando música, misionera me pilla. Tú no utilices el celular así, yo te di para el evangelio. Pero yo no escuché. Así, asícito nomás, medio metro era, se cayó el celular y no funcionó más. Ay, lloré mucho. Y yo dije, ay, me falta esto, también me falta celular, ay, ¿qué voy a hacer? Mejor salgo y trabajo. Trabajo y sirvo al evangelio, ¿qué problema hay así? Pero los siervos me enseñaron, yo tengo que aprender a esperar en Dios. Hace 3 semanas Dios me dio un teléfono. En una zona Dios me dio el teléfono, le daba el corazón a un hermano y así llegaba teléfono a mis manos. Entonces, hermanos, ¿cómo yo no puedo avanzar si veo a Dios vivo en mi vida así? Por eso yo puedo avanzar, aún hay la situación, aún hay la dificultad. Eso, hermanos, no quería compartirles un poco, Dios, cómo todo este año y medio ya viviendo dentro de la iglesia me está enseñando la fe, ¿no? A confiar 100% en Dios así. Gracias. Sí, muchas gracias. Y de verdad, ¿no? Por la gracia de Dios, Dios permite, ¿sí? La gracia y la misericordia para avanzar en todo este camino. Amén, hermanos. Entonces vamos a orar, ¿sí? Por cada uno de nuestros hermanos en la iglesia, los seminaristas, los siervos, ¿no?, que están en diferentes departamentos de Bolivia. Esta mañana también, hermanos, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar 2 alabanzas, Feliz el Día y Bendito Eres. Y también, hermanos, quiero una vez más saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales en Jerusalén, Radio en Bolivia. Esperamos, ¿no?, que los hermanos oren, ¿sí?, por estos hermanos que cada que tenemos culto, reunión, se conectan y escuchan la palabra. También los hermanos que siguen, ¿sí?, la transmisión a través de los diferentes medios, pero también les invitamos a que vengan aquí a la iglesia, que es mucho mejor, ¿no?, juntos tener la comunión, testificar y también compartir. Hasta podemos compartir no solo, ¿no?, la palabra, también compartir nuestro corazón. Amén, hermanos. Inviten los guías, ¿sí?, a sus hermanos, a los miembros, para que lleguen aquí a la iglesia. Todos los días domingos, 10 de la mañana, y los días miércoles, 7:30 de la noche. Entonces, así, hermanos. También, una vez más, quiero pedir a los hermanos que están llegando, por favor, puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Y también durante la prédica, evitar movernos. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí. Sí. Buen día, hermanos, mil disculpas. Aquí adelante, el calor desafina los instrumentos. Queremos tocar afinado. Van a disculpar, por favor. Nuestro Dios es digno de honra y gloria. Amén. Él es bendito desde siempre, para siempre y por la eternidad. Esta alabanza es titula Bendito eres. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy, libre soy. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. así. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy, libre soy. Sí, gracias al grupo Canto de Esperanza. Y ahora vamos a pasar también vamos a invitar, sí, al coro Nueva Alegría. Nos van a alabar dos alabanzas, dos himnos. El himno número 468, Hallé un buen amigo, estos de los himnarios antiguos, ¿no?, que manejábamos. Y también el himno número 23, Dulces Melodías. Entonces, para esto también, hermanos, juntos sí podemos cantar y alabar. Este tiempo de verdad es un tiempo muy especial, hermanos. Después se viene la parte más importante. ¿Cuál es, hermanos? La palabra, ¿sí? La palabra es dulce, da paz. Amén. ¿Y por qué muchos hermanos se duermen? Porque no da paz. De verdad, ¿no? Parece algo contradictorio, pero de verdad la palabra da paz. Sobre todo cuando hay los hijos, ¿cierto? Los justos, santos y perfectos. Amén. Porque la palabra entra hasta lo más profundo. Incluso la palabra es algo bien chocante porque va en contra de todo lo que nosotros creemos, pensamos, incluso de nuestra lógica. Amén, hermanos. Entonces espero que los hermanos también hayan la gracia delante de Dios para poder recibir el corazón, ¿no?, que Dios quiere transmitir a través de su siervo. Entonces también a los hermanos que están conectados en las redes sociales, tanto en el Facebook como Jerusalén Radio en Bolivia, también puedan hallar la gracia de Dios y estar juntos, ¿no?, con su Biblia. Y les invitamos a los hermanos, ¿no?, que también vengan aquí a la iglesia. De verdad, ¿no?, se puede ver cómo Dios trabaja, escuchando también los testimonios. Entonces también quiero una vez más recomendarles, ¿sí?, apaguen sus celulares, por favor, y durante la prédica evitar movernos. También, ¿no?, oremos por el campamento mundial que se está realizando en Corea del Sur. Y también, hermanos, les invitamos, ¿sí?, todos los días sábados, 6 de la tarde, hay capacitación, ¿sí?, para los hermanos que quieren aprender teología e email, pero en relación a las cárceles, ¿sí? Todos los hermanos de la iglesia están invitados para poder aprender y recibir, ¿no?, la guía de los siervos. Los hermanos están aprendiendo, ¿no?, en dirección, o están capacitándose, ¿no?, con el libro del pastor Oxupar, El secreto del perdón eterno del pecado y el nuevo nacimiento. Entonces todos quedan cordialmente invitados, hermanos. Entonces esta mañana vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos con fuertes aplausos. canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un lugar en la casa de mi Padre, mansión de luz y paz. Tú el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, muchas gracias. Y agradecemos a Dios, ¿no?, por este tiempo, como Dios nos permite avanzar. Y ahora, hermanos, se viene la parte más importante. Amén. ¿Todos trajeron su Biblia? Sí, hermanos, entonces vamos a leer la Biblia juntos con el evangelista que va a compartir, evangelista Josué, ¿no? Y también vamos a evitar movernos durante la prédica, hermanos. Y si tal vez algún hermano aún no ha apagado su celular, por favor le pedimos que pueda apagar su celular o ponerlo en modo oración. Vamos a invitar en esta mañana, ¿no?, al evangelista Josué. Adelante, evangelista. Allin p'unchay kachun wawqimasis, imaynalla kasankichis? Wakinkuna allin, wakinkuna mana sino. Kunan paqarin wawqimasis, Dios saqiwan kay ñawpaqiykichispi kanaypaq, kayqa hatun gracia. Chantapis hina Dios saqiwan, chayrayku ñuqa pachiquni Diosman. Payraykulla kaypi payraykulla qankunapis kaypi kankichis, ñuqapis payraykulla kay ñawpaqiykichispi kayta atini. Kunan paqarinpis ñuqa t'ukurini, t'ukurispa kawsayniymanta. Mayachanichu wakinkuna t'ukurinkuchis mas kawsayninkumanta. Ñuqa t'ukuyniypi kawsarispa imaynachus kashani kunankama, manaña kikinchu ñawpaq kawsayniyman. Sapa kuti tifrarin kawsayninchis. Ñuqa yuyakuni huch'uy kasaspa, Wañunay karqa. Nichu kay ñawpaqaykichispi kay kunan kasaymanchu karqa, kunan parlarispa, rimarispa. Mana yuyanichu sumaqmanta imaynachu karqa jaqay tiempopi. Pero tatasniy ninku wañuqña sarqani. Malachipis karqachu nin. Chaymantapis guantesta paykuna hap'ispa mana yachanichu imayna guantes karqa ropata t'aqsanapaqchus hospital chay guante quirurgichus karqa. Chay guantesta hap'ispa paykuna hap'isqanku chocolateta chocolate churaykusqanku chayman chay uj puntitunta jusk'uykuspa hinata paykunaqa mikhuchiwasqanku. Chantapis kallarqataq wakin kuti tiempo manaña kawsaynipi allinyaq hina kaspa mañuqa yacharqanichu hayk'aqchus wañunayta. Pero tatay mamay niwarqa ukta chay p'unchaypitaq ñuqa nirqani mamayqa Diosman reclamaq nin wañunqa chayqa nispa tukuy imata ruwaspa payqa maypitaq tukun pay cuenta qukurqa tukuy manamanta payqa kawsarichiyta munawaspa mana imatapis ruway atirqañachu. Entonces k'umuykuytawan qunqurikuytawan tata Diosman chimpan. Ñuqanchis Diostaraq ñawpaqta mask'ananchis tiyan, pero ñuqanchis qhipatapuni tukuy ima ruwaspa recién Diosta mask'anchis. Na oraspa paykuna nisqanku kay waway kawsanqa kay pachapaq chayqa kunan apakapuy nispa. Si kay wawaykita qam mañarikuwanki chay evangeliopaq kawsanqa chayqa kawsayta quy nispa paykuna mañasqanku. Mana ñuqa hayk'apis chayta uyarirqanichu huch'uy kasaspari kay kawsayta quway nispa mana ñuqa yacharqanichu. Nitaq ñuqa nirqanitaqchu mamay ñuqa evangeliota servisaq nispa. Chanta kawsayniqa kanchallapi kay munani phuqllaspa chantapis futbolmanta sumaq phullarisaq nispa nirqani. Chay planniy karqa qankunatapis planniykichis kancha. Mana Dios munanchu hina kanayta, entonces Dios cambian hinamanta. Mana hayk'aq uyarirqanichu hinata kasqanta. 15 watayuq kasaqtiy chaypi niwarqa mamayqa huk p'unchayqa wañunayki tiya, wañunayki karqa, pero ñuqayku Diosmanta mañakuspa orakuspa hina mañarqayku nispa. Ñuqa colegiopi kasarqani kanpis mana yacharqanichu hayk'achus iglesiaman yaykunaytapis kawsayniyllapipuni kakusarqani. Hinamanta Dios mana t'ukurispa mana ima suyasaqtiy Dios chay tiempoyki nispa nin. Chayrayku ñuqa apachiquni Diosman pay apaykachan kawsayniyta kay iglesia ukhupi chayrayku kaypi kashani ñawpaqaykichispi. Chayrayku yachani Dios munarqacha kaypi tiyanayta kay evangelionta ñuqa willarinaypaq. Ñuqa chantapis t'ukurillanitaq ñuqa yuyakuni 2017 watapi ñuqa chaypi 17 watayuq kasarqani. Chay pachaqa wakinkuna hinallatapunicha qhawasawankichis kanpis 17 watayuqta. Pero ñuqa Diosman gracias quni. Hina payqa waynuku kasaqtiyraq payqa aqllawan. Ñuqa rini compartiq kay palabrata paykuna kuraqta sino suyanku astawan edadmanta, pero ñuqaqa pay aqllawan hinata. Paypi saqiwan kaypi kanayta. Ñuqa palabrata uyarispa manchatapuni samarini sunquypi. Kawsayni mana kawsayniqa kunan kawsayni ñawpaq kawsayniwan mana Cristowan hinachakama karqa. Imaynatachus tiyasayman karqa mana yachanichu. Pero kunanqa Dios kawsayniyta apaykachan. Mana ñuqapata tituloy kanchu kanpis, ni ma ingenierochu, ni licenciadochu kani, ni arquitectopis. Pero ñuqa Diosman graciasta quni saqiwan quwan kay kawsayta chayrayku gracias quni. Askha kutita ñuqanchis Sapa p'unchay kawsayninchispi Diospaq kawsay munanchis kanpis, pero ima llakiypis chamunñu chaypin sunqunchis kharkatin, manaña chantapis kawsay munanchischu. Uqa ujllapaq kawsakuy munan. Ñuqapis iglesia ukhupi hina kasarqani, pero siervos niqta pacienciankurayku iglesia niqta ñuqa qankunaq ñawpaqaykichispi kayta atini. Qankunas mana kunan p'unchay Josuetachu uyariq hamunkichis? Qankunaqa hamunkichis uyariq Diospaq palabranta. Chayllata ñuqa willariyta atiykichisman. Chay parlante ima markata kasan? JBL. Kan wajkuna Sony, tukuy imaymana marka tiyan, pero paykunataqa funcionin transmiten ñuqa kikillantataq. Huch'i parlantella kani kanpis, pero willariyta munani Diospaq palabranta. Kunan San Marcos librota qhawarisunchis wawqimasis. San Marcos 15 t'aqayninpi qhawarisunchis. San Marcos libro 15 t'aqayninpi uchillayninmanta pacha ñawirisunchis, kapusunkichischu? Kunan ñawirisun tarinkichis chayqa wawqimasis. Wataqmanta Jesús yaykullarqataq sinagogaman, chaypitaq huk runa makin ch'akisqa kasarqa. Makin runas chaypi kaqkunamanta Jesusta watayqasarqanku rikuyta munaspa samarikuna p'unchaypi, sanoyachinqachus chayri manachus payta ch'ataykunankupaq. Jesustaqri makin ch'akisqa runata nirqa sayariy kay ñawpaqman hamuy nispa. Chanta runasta tapurqa atikunchu samarikuna p'unchaypi allin kaqta ruway? Chayri saqra kaqtachu runa kawsayninta salvanachu? Chayri wañupuqta saqinachu nispa. Paykunataqri ch'inlla karqanku. Chaymanta Jesusqa phiñakuspa muyuyninpi kaqkunata qhawarirqa, paykunamantataq llakikurqa. Rumi sunqus kasqankurayku chay unqusqa runataq nirqa haywariy makiykita nispa, paytaq makinta haywariqtinkama sanu rikurirqa. Chaymanta fariseosqa lluqsiytawan Herodianoswan tantaykukuspa yachachinakurqanku Jesusta wañuchinankupaq. Ñuqa kayta qhawarispa t'ukurini imaynatachus Jesús ruwasqanta pay sapa p'unchay kawsaspa Diospatapis tiyan wakichisqan, Dios munan ñuqanchis tiyananchista kay evangeliota willarispa wawqimasis. Ñuqanchis San Marcos librota qhawarispa 15 t'aqayninpi payqa yacharqa runa Jesusta qhatiykachasqanta fariseos escribas ima. Imarayku paykuna qhatiykacharqanku Jesusta? Milagropaqchu? Fariseos escribas mana milagrota munarqankuchu. Mana chayqa huchasapas pantasqas chay runas mask'arqanku Jesusta thaniyachinanpaq ima palabratapis uyarinankupaq. Pero fariseosqa escribesqa paykuna qhatiykacharqanku Jesusta. Imarayku qhatiykacharqanku? Paykuna ima pantaytapis mask'asarqanku Jesuspi hap'iykunankupaq. Jesusta taripaspa paykunaqa hap'iytawan apananku karqa wañuchinankupaq, chayta munarqanku fariseos ruwayta. Hinallamanta Jesús huk sinagogaman yaykusqa y askha runas kasarqanku chaypi, pero chay chawpipi pitaq kasarqanku fariseos escribas chay ukhupi kasharqankutaq. Pero chaypi kallarqataq huk runa ch'aki makiyuq. Chay runa ch'aki makin kasarqa chay unquywan kasaspa Pero samana p'unchay karqa, ley nejta chay samana p'unchaypi ni imatapis ruway atikurqchu. Kunan qhawarillasuntaq uj chiqllayta. Éxodo libro qhawarisunchis. Éxodo 20 t'aqayninta qhawarisunchis. Rak'irinkichis ñawpaq librota. Tarinkichisñachu? Éxodo 20 t'aqayninpi 10 chiqllayninpi ñawirisaq. 7 kaq p'unchayri samarikuna p'unchay kanqa. Señorniyki Tata Diospaq t'aqasqa chay p'unchaypi ni imata ruwanaykichu ni qan ni churiyki ni ususuyki ni qhari kamachiyki ni warmi kamachiyki ni uywasniyki nitaq forastero qankuna ukhupi ni tiyakuqpis. Chay p'unchaypi ni ima ruwana karqa. Fariseos escribas chayta junt'ay munarqanku chay leyta. Pero kaypipis Diosta chayta qhawarispa payqa junt'ay munan. Payqa contranpi kaspina chay samana p'unchay karqa. Payqa imata ruwarqa payqa thaniyachirqa unqusqata. Chay contranpi kaqkunataq chayta suyasarqanku urmachinankupaq. Hinata fariseos t'ukurisarqanku. Imata chanta Jesús ruwarqa? Runasqa ima allin ruwaspapis qhawarichikun. Qhawari saqra ruwasani pantasani nispachu qhawarichikunku? Mana chari. Jesús imata ruwarqa? San Marcosman kutirisunchis. 15 t'aqayninpi. San Marcos 15 t'aqayninpi 15 chiqllayninpi kaypis qhawarillasuntaq. Kaypi nin, Jesustaqri makin ch'akisqa runata nerqa, sayariy ñawpaqman hamuy nispa. Chaypi askha runa karqa. Jesús imatataq nerqa chay runata? Jesustari makin ch'akisqata runata nerqa, sayariy kay ñawpaqman hamuy nispa. Hinata Jesús chay unqusqata qhawarispa kay chawpiman hamuy nispa nerqa. Imata ruway munarqa payqa thaniyachiy munarqa chay unqusqata. Kayta qhawarispa kay libro qhawarichiwanchis Jesusqa mana manchachikunchu ni escribasta ni fariseosta y ni runastapis. Payqa nipita manchachikunchu. Payqa astawan runaq ñawpaqasninpi ruwan chay chawpiman sayaykuchu tukuy qhawanankupaq. Wawqi masis kawsayninchispipis kay creencia kawsayninchispi Dios ñuqanchis yachanchis kanpis Diospaq munayninta, pero mana runa manchachikuspachu ñawpaqman thaskinchis. Runa imatachus ñuqanchismanta parlarinqanku runa phinatachu ñuqanchis ñawpaqman rinchis. Wakin kuti waynukus colegionkupi mana predicay munankuchu kay evangeliota, pero wakinkuna yachanku predicayta predicananku tiyan chayta llank'anankupipis kikillantataq mana jefeyri nispa paykuna mana predicankuchu. Jesusri mana manchachikurqachu imatachus fariseos escribas ninankuta chantapis payqa chimpamuy kay chawpiman sayariy nispa nerqa. Bibliapi Dios niwanchis espíritu ima espírituta qowanchis Bibliapi? Espíritu cobardía manachari. Dios mana chay q'ewa espiritutachu qowanchis. Pero wakin kuti ayqenchis kanpis. Qhawarikuspa imaynachus kanchis chayta mana kallpa kapuwanchischu. Sinagoga ñawpaqinpi chaypi escribas kasarqanku, escribas kasarqanku, pero chaykunaj ñawpaqinpi Jesusqa hampisarqa unqusqata. Uqi masis ñuqanchispata nicha titulunchispis kanchu, mana kapuwanchischu ima carrerapis, chantapis mana kallpa kanchu. Pero ñuqanchischus Diospaq wawan kanchayqa chayqa sumaqmantapuni karisan. Qankuna kay salvacionta hap'inki chayqa astawan allin kasan kayqa. Imaraykutaq astawan allin kasan? Kuna waj t'aqayta qhawar waj chillay qhawarillasuntaq. Hechos tawa t'aqayninpi qhawarisunchis. Hechos tawa t'aqayninpi 13 chillayninta qhawarisunchis. Tarinkichischu? Kunan ñawirisaq. Paykunaqa mayta t'ukurqanku Pedrotawan Juantawan mana manchachikuspa parlaqta rikuspa astawanqa yachaspa mana yachakuyniyuq runaslla kasqankuta, jinapis reparakurqanku chay runasqa Jesuswan khuska purisqankuta. Pedro imapi llank'aj? Payqa chawllero karqa. Wakinkuna huch'uy negociollachá kanku kanpis. Huch'uy tienditawan, pero Pedroqa chawllata hap'iq karqa. Runapis yacharqa chawllero kasqanta. Paykunaqa hina runaslla karqanku, pero paykuna Diospa palabranta predicaspa paykuna ima ruwaq kanku? Manchay t'ukuspa qhawariq kanku nin. Ñuqapis wakin kuti visitas rispa, waj iglesiaman rispa, kay palabrata compartispa, kay evangeliota punis yachankichis imaynatachus runa qhawarisqanta? Ah, paykuna sientenku. Maypitaq maypitaq nispa paykunaqa watuykachakunku. Huk kuti ñuqa carcelman rirqani, Oruropi carcelpi, chaypi tukuspa presos chimpamuwaq kanku. Kunan imata munanqanku naq kani, paykunataq chimpaykamuytawan niwaq kanku, astawan maypi uyariyman, astawan uyariyman, astawan yachaqay munani nispa. Kanchu Facebook, TikTok, imachus tiyan nispa paykuna watuykacharqanku. Maypitaq astawan yachaqayman nispa nisarqanku. Chaqatapuni kay palabra kapuwanchis chayqa manchay valorniyuq kasan. Paykuna pescadoreslla karqanku, ma imapis karqankuchu, hina runaslla karqanku, pero Diospaq palabran chay runastaqa profesionalespis kanku kanku kanpis, chay paykunaqa sumaqmantapuni qhawarinku kay evangeliota. Ñuqanchispata kay sunqunchis ukhupi tiyan chay salvacionqa chayqa hatun atiyniyuq kasan. Pero mana predicaspa, mana ima ruwaspa, mana ñuqanchis chay imatapis ruway atinchischu. Dios ñuqanchisman quwanchis evangelionta predicananchispaq. Mana tituluykichu kanchu, mana yachankichischu, pero kay palabraqa astawan hatun poderniyuq kasan. Dios quwanchis kayta. Chaqapuni chari. Pedro, Juan, hinata paykuna qhawariyatarqanku. Ah, ñuqanchisqa hina runalla kanchis, pero kay palabra niqta runasqa sumaqmanta qhawariwanchis nispa. Qankuna predicaqtiykichispis runaqa t'ukurispa qhawarisunqanchis. Wakinkuna mana predicaspa imaynata ruwanku? Jesús hinachu chawpiman churaykuytawan predicanku? Mana sino ñuqanchis avanzay atinchischu kanpis hina. Ñuqa yuyakuni ñawpaqta seminarioman yaykuspa tukuy imata qillqaq kayku, kayta predicasaq nispa. Huk hojitapi Biblia imaynata kunan qallarisaq nispa. Hina kanqa chay chay hoja kanqa chaypis predicay qallariytawan chay hoja urqhuq kani, manaña entiendey atiqchu kani. Ñuqa qillqarini kanpis, pero mana entiendey atinichu. Hinamanta pisimanta pisi avanzaspa, avanzaspa Dios yachachiwan. Imaynatachus Jesús ruwarqa, mana ima importaspa imatachus runa parlanqanku, chayta mamaman choqaykurispa ñuqanchis hinata kawsananchis karqa. Mana manchachikuspa runata. Kapuwanchis kanpis kay evangelio, runaqa kay evangeliokunata rimarinqa, ñuqanchis hinapis willarinanchis tiyan. Carcelman rispa uj preso salvacionta hap'in, ñuqa payman predicaj kani, paytaj niwarqa ñuqamanta kunan burlakunku nispa. Manaña creeyta munawankuchu, hinapuni kanqa runaqa, hinatapuni parlarisanqa. Wakinkuna ma uyariy atinkuchaqa hinata tiyanqa. Hinata Dios ñuqanchispis ruwarqa, mana espíritu cobardiamantachu quwanchis ñawpaqman thaskirinchis. Kunan mana predicankichis chayqa q'aya predicayta qallariychis. Dios quwanchis chay poderta. Eso. Kunan qhawarillasuntaq. Bibliapipis parlallantaq allin kaq samaritanomanta. Chay samaritano ukhupi chaypi uj runa wañusqaña kasarqa, ñanpi chuqaqlla kasaqtin chaypi kinsa runas pasarqanku. Ñawpaqta chayta pasarqa pitaq? Uj sacerdote nin. Sacerdote pasqanmanta Jesusta qhawarispa, chay khuskan wañusqata qhawarispa imata ruwarqa chay sacerdote, payqa ripullarqa. Ñuqanchispis kikillantataq tiyanchis, ñuqanchisqa hinallata chiqata ripunchis, kawsayninchisman llakikunas chamunkanpis. Hina chiqamantachu pasapuy munankichis? Ima llakiypis chamun, pero Dios yachachiwanchis chay chawpiman churakunanchista, chaypi yanapawasun. Kay rurasqa creej kanku kanpis, pero chay tiempo chayamuqtin, prueba chayamuqtin paykunaqa hinallamanta pasapuq kanku. Kawsayninchispipis hinata kawsasun chayqa, nichu ujllata sunqunchista Cristowan wawan ruwashanchis? Mana ripunallanchu tiyan. Waj p'unchaycha hamusaq nispa chayqallata ripunku. Chayqapuni chari. Lluqsillantaq Bibliapipis kunan mask'arisunchis. Salmos librota qhawarisun. 7 8 t'aqayninpi. 9 chillayninpi. Salmos 7 9 libropi 9 chillayninta qhawarisunchis. Kunan ñawirisaq. Efraín ayllumanta kaqkuna mayqinkunachus sumaq wakichisqa karqanku flechanapaq arcoswan flechaswan ima kutirispa ayqirqanku maqanakuna p'unchaypi. Efraín niyta munan qhapaq ñawpaqman wiñarin. Dios chay sutita payman qurqa Efraín. Wawasninri uj tiempo chay guerra tiempopi chamurqa chay imata paykuna ruwarqanku. Karqa guerra, karqa dificultades ñak'arikun chayta yachaspa tatan Efraín suti imatachus niy munan próspero, fructífero chayta niy munan. Chayta yachaspa paykuna imatachus ruwarqanku, paykunaqa qhipanta qurqanku. Mana chaypiqa astawan allin ayqiranchis nispa paykuna hina ruwarqanku. Dios promesanta quwanchis kanpis. Dios payman parlasarqa, ñuqa kanaqta Diosman parlasaq nispa. Hinapis Moisés mana munarqachu, ni Efraín munallarqataqchu. Dios qankunatapis nisunkichis, qankuna atinkichis, qankuna atinkichis predicayta. Amapis allinta parlaychischu, pero qankuna predicayta atinkichis, willariy atinkichis kay evangeliota. Chayqa pero chay rato chamun chayqa imata ruwanchis? Imata parlasaq, imatataq nisaq nispa t'ukurinchej. Dios qan atinkichu kayta allinyachiyta nispa nisunkichis. Pero mana atinichu astawanpis ripusaq nispa ninchis. Pero Efrainpaj churisnin paykuna atirqanku chayta ruwayta. Kunan qhawarillasuntaq. ¿Qué libro? Tukuy ñawirisunchis, kapusunkichischu? Diospi mana atienekusqanku, Diospi mana atienekurqankuchu nitaq yanapayninpipis creerqankuchu. Uj llakiypi kasaspa imaraykutaq matipay atinchu chay llakita? Mana Diospi confianchu, astawanpis sunqunpi confiakun. Pero Jesús confiama karqa sunqunpi chayqa mana hayk'apis Diosta mañanmanchu karqa chay ch'aki makiyuq sayaritawan chawpipi sayaykunanta. Confianqa kawsayninpi chayqa panenqa kay hina kanqa hina haqaypis hinallataq kanqa nispa hina kashanman. Pero mana situacionnin qhawarispa Dios abogado, Dios waqaychawan nispa. Situacionniykichis tiyan chayqa Diospi confianakuychis tiyan. Tiyan llakiykunasni phutikunasni, pero Diospi confianay tiyan nispa. Chay hatun salvación qowan chaypi confianay tiyan. Dios qowan kay salvacionta, Dios qollawantaq atiyninta. Chay atiywantaq Diospi confiaspa palabranpi ñawpaqman thaskirinanchis tiyan. Qhawarisuman kaypi David, digamos, nisunman. Kaypi hermano Peter. David hina kasaspa oveja michispa hinallamanta uj oso ñawpaqaykichisman chayanman. Hinallamanta uj oso rikhurimunman, imata ruwawaqchis? Hinapis ovejaykichis sapa kapusan, imata ruwawaqchis qankunari? Davidqa waynukulla kasaqtin, maqt'alla kasaqtin payqa qhawayatin ovejanta apakusaqta. Pero imata pay ruwarqa, payqa chayman rispa chay osowan maqanakusarqa. Ñuqanchikpis mana kaypi kasunmanchu karqa chay tukuycha maqanakusunman. Nisina tukuychu salón ch'usachaykunqa. Kawsayninchispipis hatun llakiy kaspa hinan haqay patapi tiyan. Kay evangelio willasqa kanan tiyan, ima importanchu imatachpis runa parlarichun. David hina karqa sunqunpi, osopis leonpis kachun kikillantata payqa atipana karqa chay kallpa niqta, chay unquy niqta, ima llakiypis kachun. Payqa confianan tiyan Diospi. Marcos librota qhawarisunchis. San Marcos 14 iskay chijllayninpi qhawarisunchis. San Marcos 14 librota iskay chijllayninta. Kapusunkichichu, tarinkichichu kunan ñawirisaq. Uj chijllaynimanta pacha ñawirisaq. San Marcos 14 t'aqaynipi uj chijllaynimanta pacha. Iskay p'unchayllaña Pascua fiestaman karqa, hinallataq mana levadurayuq t'antata mikhuna fiestapaq kuraj kaq sacerdotes leymanta yachachiqkuna ima mask'asarqanku, Imaynatachus Jesusta pakayllamanta hap'ispa wañuchinankuta. Jinapis nisarqanku ama fiesta p'unchaypiqa hap'inachu, imaraykuchus runas uqharikuspa ch'aqwanqanku nispa. Paykuna jinata wakichisarqanku, paykuna ruway munarqanku kay saqrata, pero chantapis yacharqanku chaypi askha runa kasqanta, paykunaqa pakaymanta Jesús hap'iy munarqanku. Mana kunanqa nispa, ashkha runa tiyan kunanqa nispa. Paykuna imata chanta ruwanku? Yachankichischu? Pakakunku. Mana saqra sunqunta qhawarichikuy munanchu. Astawan mana allin chayqa paykuna cuidakun munakunku. Mana paykunaqa runaq ñawpaqinpi mana allintachu kay munanku. Chantapis cuidadullawan paykuna ruwakun qhipata nispa. Jesús yacharqa kanpis peligropi kasqanta, pay imata ruwarqa chawpiman churaykukuy nispa. Mana chayllachu karqa, pero kallarqataq chay huk runa Jesús yacharqa, chay Jesús sumaq yachayniyuq kasqanta, runata yanapasqanta. Kunan qhawarisunchis huk abanderado cursomanta kanman nispa, pero payqa mana sayarimunanchu. Hayk'aqta mask'arqa ch'isiyaykuynipipis karqachu yanapananpaq. Ñuqanchis hinata pakasun chayqa defectosninchista prohibir mana hinata ñawpaqman thaskiy atinchischu. Ñuqanchischus kawsanchis chayman chaywan chayqa mana avanzay atinchu. Paykuna pakakuy munanku kanpis, pero pastorqa tukuymanta qhawarichiq hawapi. Imatataq ruwasunman ñuqanchis unqusqa kasun hamuy astawan tarderiqta ripuchunku nispachu, ripunqanku qan hamunki nispa. Hamuqtiykitaq hapisqayki nispa. Hinata ruwaba Jesusqa chay runaq sunqunwan kama karqa chayqa. Pero Jesús mana manchachikurqa chayrayku payqa sut'iman tukiman ruwaq. Mana payqa ñuqanchis hinachu ruwan pakaspa waqaychaspa, payqa parlariq. David imaynatachus ñawpaqman thaski Diospi creespa ñuqanchikpis kikillantataq ñawpaqman riyatinchis. Mana Efrainpaq churisnin hinachu paykuna ganay atinkuman karqa, Diosqa pisiwanpis paykunata atipachinman karqa. Hinata pisiwan Diosqa atipachiy yachaq. Lepra unquyniyuq ima kanpis chaykunawanpis atipachirqa. Paykunari mana palabrapi confiaspa, mana Diospi confiaspa qhipakunku. Qankuna mana kay evangeliota willarinki chayqa Efraín hina kanchis. Imata ruwan? Matikunchu. Huk kuti pastor Oxpar nirqa, chayman risqa predicaq karqa, chaypi huk joven karqa. Manchayta predicaq nin kay jovenmanqa. Predicaspa chay waynukuqa ñawpaqta manchay allin kasarqa. Pero chay tukukusqanmanta payqa qhawarikurqa mana kasqanta. Q'ayantin domingo p'unchay karqa. Pastor Oxpar chukusqa kasan cultupi. Hinallamanta chay joven chay ñawpaqman chimpaykurqa. Pastor Oxpar t'ukurirqa, qayna predicani kunan imaynata kanqa nispa. Kunanqa testificanqa ñuqa parlasqaymanta, chayta parlarinqa nispa. Y ñawpaqman lluqsimuqtin qayna uyarisarqani Diospaq palabranta hamun hermano Oxpark. Mana entiendenichu imatapis nispa. Umaylla nanayta qallariwan nispa. Payqa t'ukurirqa kay evangelio willasqanta sumaq uyariwan nispa, pero kutimusqanmanta sumaqta winkurimunarqa. Pero ganasnin karqa evangeliota uyarinapaq chantas wak runata waqyani kay evangeliota parlanapaq. Chaymanta chayta uyarispa chayqa jasa nispa pay qhawarisarqa. Ñuqanchisqa salvochu kasunman nichus Pastor Oxford qallarisaqtin predicayta mana mikhunapis karqachu. Payqa nerqa Dios imaynata ñuqa kawsasaq ma mikhuynin karqachu. Imaynatataq uj testificanman, imaynatataq willarinman hinata evangeliota hina kawsaspa. Uj p'unchay Bibliata ñawirisaspa payqa uj versiculota tarirqa. Chaypi chay 4000 runata mikhuchinanpaq. Jesuswan kasaspa chay runasqa 15 p'unchayta ma mikhusqankuchu. Ah, chayta qhawaspa payqa Jesuswan kashan kanpis chay tiyan llarqhay. Ñuqapis llarqhaypi kasani, paykunapis llarqhaypi kasarqanku. Imarayku ñuqa quejakuni nispa. Chantari Dios uchika mikhuykunallawan t'antawan chawllawan paykunataqa mikhuchirqa. Chantapis nin puchusqanta mikhuy. Ah, Jesús nin mana kunan cosecha tiempochu nin. Kunanqa tarpuna tiempo nispa nin. Chiqapunichari? Pastor Oxupar hamuspa hinallamanta diácono Reneta visitaman. Imaynata paykuna hap'inkuman payta? Mana llank'as rinay tiyan ninkumanchu? Ah, fundador siervonchis hamusan nispa paykunaqa sumaqmanta hap'irinkuman. Ñawpaqta mana hinachu karqa, pitaq payta hinata hap'inman karqa? Kunan kawsayninchis mana allin kaspa hinan, mana atikuspa hinan allinyachiy. Pero hinata ñawpaqman thaskirisun chayqa tukuy imapis allinyakun. Chayrayku ñuqanchis kallparikunanchis suyayta yachananchis ma ayqinanchischu tiyan. Jesús ayqinman karqa, karqa ocasionin ayqinanpaq, pero runachkama karqa chayqa manaña predicanmanchu karqa, ayqinman karqa. Pero Jesuspata mana hinachu sunqun karqa. Chay sunquyuqchkama karqa chayqa mana ñuqanchis salvacionta hap'isunmanchu. Pero Jesuspa sunqunninta ñuqanchis salvacionta hap'inchis. Mayqintaq sutiyki wawqi masi? Jesús chay sutin. Mayqintaq sutinchis ñuqanchispata? Jesús. Manaña ñuqachu kawsani, mana chayqa Cristo ñuqa ukhupi kawsan. Cristochu ñuqa ukhupi kawsan chayqa ñuqa imata kani? Jesús kani. Jesús ayqinqanchu? Predicaychis nispa wakin guías mana predicay munashankuchu kanpis. Matikunchu, matikunchu, ma parlay atinichu. Pedroqa pescador karqa, hinapis payqa parlaq. Nichus payqa sumaqta parlariyatin kanpis chayqa, hinapis ñawpaqman thaskirinaykichis tiyan, hinapi Dios qankunaman palabrata qusunqachis. Kawsayniykichipis mana llakiyniqta qankuna kawsaychischu. P'inqaypis kachun hina qankuna lluqsinaykichis tiyan, qhawarichikuq mana pakanaykichischu tiyan. Ñuqa chayta entiendey atitini San Marcos libropi. Askha kutita ñuqanchis ayqay munanchis kaymanta, mana ima llakiyninchis kananpaq hinallamanta tranquilos kawsanapaq, hina tiyasaspa astawan peor kaspa hinan. Chayrayku wawqi masis evangelio kawsanchis chayqa kanqa phutiykunas chayta supay apaykachay munan. Pero ñuqanchis palabrata sumaq mikhurisun chayqa sumaq kallpachakusun. Jesús hina mana runata manchachikuspa, David kikin imaynatachus David ñawpaqman thaskiq, mana manchachikuspa ñawpaqman thaskiriq. San Marcos libroman kutirisun. San Marcos 15 t'aqayninpi qhawarisun. Phisqa chislayninta ñawirisunchis khuska tukuy. Chaymanta Jesusqa phiñakuspa muyuyninpi kaqkunata qhawarirqa. Paykunamantataq llakikurqa rumi sunqus kasqankurayku. Chay unqusqa runataq nirqa: haywariway makiykita nispa. Paytaq makinta haywariqtinkama sano rikurirqa. Jesús kay runata qhawarispa chay chawpipi kashaqtin chay runaqa uyarirqa imaynatachus Jesús nin chay kikin ruwarqa. Chanta pay nirqa makiykita aysarimuy nispa. Imaniyta munan kay wawqi masis? Kay ejemplo qusqaykichis. Chakinchischus hongos junt'a kanman chayqa kayqa chaki nispachu haywarisunman? Hinata qhawarichispa puriya atisunmanchu? Mana chayri huk auto ukhupi hamuspa rispa chaypi q'aparinman chaki chayri? Chay runa yachan chay chakin q'apasqanta imata ruwanri? Ñuqa kani ninmanchu? Ñuqa q'aparisani disculpawaychis ninmanchu? Hinatachu ruwanku? Astawan pakakuspa hinan, mana hinatachu ruwan. Manaña tranquilochu kashan t'ukurisan. Kay runapis ch'aki makiyuq kaspa imatataq tiyaq? Pakaspa, mana payqa allinmanta tiyakuy atirqachu, mana sumaqmanta tiyakuy atirqachu. Pichus ñawpaqman thaskiy munan chayqa kay creencia kawsayninpi wiñariyta mayqantaq kashan chay secreto kan secreto. Kay creencia kawsayninchispi avanzay munan chay mayqantaq kashan chay secreto? Qhawachiy. Chay ch'aki makita urqhuspa qhawarichiy. Pero askha kutipi ñuqanchis chayta qhawarichinanchistaqa pakaykunchis. Chanta pipis hamun visitaq allin kaq q'achawitanta qhawarichin. Pakami chayta mana qhawachiychu, mana allinchu qhawakun nispa pakanchis. Pero Diospaqri qhawachina kasan chayqa Dios p'inqakuq kanpis payqa machachikurqa chayta qhawarichinanpaq. Ch'aki makinta urqhuspa tukuy runaq ñawpaqman qhawarichiyta nisinu atikunmanchu karqa. Pero Diospaq milagrunta pay qhaway munarqa. Payqa cambiay munarqa. Payqa chawpiman sayaykuspa makinta qhawarichirqa. Imaniyta munan kay wawqi masis? Sunqunchista urqhuy hawaman, sunqunchista kichariy. Kay iglesia ukhupi hamunkichis, kaypi chukunkichis, chaymanta ripunkichis, hinallatachu tiyankichis chayqa? Hamun chukuykun ripun, hamun chukuykun ripun, mana makinta urqhunchu. Qhawarinkichis chayta? Hamun chukuykun, amén nin, hawaman ripun, uhinatataq hawapi tiyan. Kayman chukulla hamusqanman hina kanpis. Payqa hamun kaypi yachananpaq hamusqanta. Mana ima problemapis kanchu, domingos hamuni nin. Mana hinatachu tiyananchis tiyan, kaypi tiyaspa kanpis ch'aki makinta urqhunan tiyan. Imaniyta munan kay? Tiyan llakiykunas ñuqanchis ukhupi ni tataman ni mamaman willankuchu, astawanpis runa masiman willanku. Tukuy ima ñuqanchis ukhupi kan chay, kay paso mana gustawanchu, chaytapis urqhunanchis tiyan. Chaypis palabrapi nillawanchistaq hina kasan. Chay secreto kashan willarinapaq. Kuna mask'arillasuntaq libruta. Kunan qhawarillasuntaq. Proverbios libruta qhawarisun. Proverbios libruta iskay chunka pusaqniyuq t'aqayninpi. Iskay chunka pusaqniyuq t'aqayninpi. Kapusunkichischu? Chunka kinsayuq chikllaninta khuska ñawirisunchis. Huk, iskay, kinsa. Mana riqsisqanmanta garante sayaqmantaqa p'achanta qhichuspa prendata qhipachiy. Pantani. Kaypi nisunchis, pichus huchanta pakaykuqtaqa mana allinchu rinqa, pitaqchus huchanta rimarispa chaymanta t'aqachun chay runaqa khuyakuyta tarinqa. Kay runaqa mana makinta urqhuy munanqa chay askha runa tiyan kaypi nispa p'inqakunqa chayqa, chaymantapis huk hina ruwaman karqa hasta tukukunankama qhipakunqa chayqa, maki ch'aki nispa, thaniyachiway nispa. Payqa runa chawpipi kasarqa chantapis yacharqa makin ch'aki kasqanta. Qankuna kay creencia kawsayniykipi Wiñariy munankichis chayqa ama chukullaychischu, amén nispa ripuychischu. Ay, k'acha kay palabra ripunkichis. K'acha kay palabra allin kasarqa. Imata niway niyta munawarqanchis kay palabra? Ah, hinata willarqa chay runa cuentollata uyariy munanku sonqonkupi. Manaña kay mensaje qhipakunchu sonqonku ukhupi. Pitaq wiñayatinman? Pichus sonqonta kichan chay. Pitaq wiñayatin? Mana ayqiq. Hayk'aqta kallpachikunman? Sonqonta kicharin chaypi. Kallpachakuy munanqa chayqa payllaman chayqa mana kallpan kanqachu. Kallpayuq kasaq nispa uj tiempollata chayqa duran. Chantapis manaña kallpa kanchu. Si qhawarinqa chayqa qhawarinqa sonqonta chayqa chayqa yanapanata hap'inanpaq. Mana qhawarikunqa chayqa sapallan alliyachiy munan. Chayrayku wawqi mas kay iglesiaman hamuyqa mana hamuy chukullachu ripuyllachu. Miércoles hamuspa chukuykuspa ripuy. Tiyan bloqueo, marcha tiyan, maratón tiyan. Mana hinachu wawqi masis. Kayman hamuspaqa chantapis qhawarinaykichis tiyan sonqoykichista urqhunaykichis tiyan hawaman. Kay fariseos imaynatas qhawarinchis paykuna yacharqanku saqra kasqankuta, pero paykuna tukimata pakaq kanku. Imachus kashan chay runas qhawarikuy munan chayta, Bibliapi qhawarisun chayta, imaynatachus kashan. San Mateo libro qhawarisunchis. 16 25 chiqllayninpi qhawarisun. San Mateo 16 librota 25 chiqllayninpi qhawarisun. Tarinkichischu? Khuska ñawirisunchis uj iskay kinsa. Pichus kawsayninta salvayta munaqqa kawsayninta chinkachinqa, kawsayninta ñuqarayku chinkachiqri tarikapunqa. Kawsayninchista salvayqa mana uj chakinta qhawarichimunan chayqa imata salvay munan reputacionninta. Imata salvay munan ana pipis qhawawachunchu. Chaki q'aparisan chayqa uj p'unchay q'aparinqa chaki chay pitataq ninqanku pay pay nispa qhawariwanqanku nin. Chayrayku payqa pakan qhawarikuy munan. Imarayku nishawanchis pichus kawsayninta salvayta munaqqa kawsayninta chinkachinqa. Imarayku kayta nishawanchis ñuqanchismanta mana yachay lluqsinchu. Mana chayqa iglesiaman hamunchis sonqonchista kicharinchis hinapi kay yachay yaykun. Sonqonchis kichariqchinchis. Uj runaqa visitaq risaq wasiman chayqa mana punkun kichawanqa chayqa may yaykuy atisaqchu, pero punkunta kichariwanqa chayqa ñuqa wasiman yaykuyta atin. Sonqoykichispi mana qankuna sonqoykichis kichariyta atinkichis chayqa mana ch'aki makiykichis qhawarichikunkichis chayqa mana atinkichischu yanapayta tariyta. Ch'usaq vasopi Dios llank'ay atin, chaypi palabran hunt'ay atinman. Pero chay vaso hunt'a kanqa chayqa mana imapis yaykuy atinchu. Kay iskayta ñuqa qhawarichiyta munarqaykichis. Kapuwanchis Cristo, wawqi masis, Cristo kapuwanchis chayqa ñak'ariypi kanchis kanpis ñuqanchis ñawpaqman thaskirinanchis tiyan pi hina, David hina. Chiqapunchari. Huch'isitu kanpis kanchis kanpis, pero hinapis ñawpaqman thaskirinanchis tiyan. Ñuqa iglesiapi kasaspa ñuqa chay pacha 19 watayuq kasarqani, Santa Cruzpi kasarqani. Ñuqa chaypi Pastor Andrés riqsirqani. Pastor Andrés riqsispa uj hina karqa. Uj p'unchay pay qhawariwarqa, chantataq waqyawan. Josué qan kanki encargado imaymanta. Ñuqa ma yacharqanichu imay kasqanta. Ñuqa diriginay karqa reunionesta imaymanta ñuqa 19 watayuq kasarqani chay kutiqa, chaymanta pisimanta pisi yachaqachiwarqa. Chaymanta hinaman chayamuqtin tiempoqa imaymanta wawqi masi chayamuq kanku, uj hatun karay wawqi masi chayamurqa kuraq, payqa abogado karqa. Chantapis pay chaypi chukuykurqa, Chaymantapis uj jatunkaray chayamullarqataq. Payqa empresario karqa, chay kuti payqa maniyta vendej. Chaymanta hamullarqataq uj panay ninchis hamurqa takusniyuq, manchay k'acha p'achallisqa kasarqa. Ñuqa chaypi kasarqani suyaspa wawqimasista paykunata ñuqa diriginay karqa. Chay panayninchis abogada karqa. Chaymanta waj hamullarqataq chaypi tiyaq cuadernosninwan ima payqa hamurqa, payqa profesora karqa. Ñuqataq paykunaq ñawpaqinpi qhawarikurqani, ñuqa mayqintaq carreray nispa. Ñuqa qhawarikuspa qallarinipi chaypi kasarqani, chayamuchunku nispa. Abogado chayamun, chaymanta chayamullantaq empresario, ay, astawan jatunkaray ñuqa astawan huch'isita qhawarikurqani. Chaymanta maestra chayamun, pisimanta pisi ñuqa chinkarisarqani. Chantapis reunión qallarinan karqa, reunión qallarinanpaq kuna imaynata ruwasaq. Buenas tardes. Ñuqa encargado kani imaymanta kunanri nispa, imaynata ruwasun nispa. Sapa lunes reunión karqa, ñuqa tukukunanta usqhay munarqani. Paykuna chayamuq kanki Palma Verde iglesiapi manchay hatun. Ñuqa punkuta qhawarini, abogado, ingeniero, empresario chayamusanku. Wataqmanta ñuqa chaypi usqhay pasapuchun kay tiempo nispa. Askha defectos ni ñuqaymanta lluqsiq. Mañaqa sumaqmantachu t'ukuriq kani kanpis paykunaqa mana kayqa hinachu, mana kayqa hinachu niwaq kanku ñuqataq. Uj p'unchayta pastorta imarayku ñuqata aqllawarqanki nispa nirqani, ñuqa ukhupi manchay kasarqani. Diosqa mana ñuqanchis ñawinchiswanchu kawsan. Mana Diosqa qhawanchu payqa hatun, huch'uy, gordo, flaco, kay atin, mana atin, mana chaytachu qhawan. Dios qhawariwanchis ñuqanchista y nin atin nispa. Ah, paykunaqa mana ruway munankuchu porque t'ukuyninkupi wisq'akunku, kaypi askha pastores, kaypi askha pastores tiyan. Pero sunqunku ukhupi ninku mana atinichu nispa. Mana atinichu allin yachayta imatapis matikunchu. Chayta nispa, chayta niyta munanchis Dios mana ñuqawanchu kasan nispa. ¿Entiendenkichischu? Pastor Andrés ñuqata mana 19 watayuqtachu qhawasawarqa. Qanqa k'ami ruwayta atinki nispa niwaq. Kay pachapiqa título valorniyuq, pero hanaq pachaman risun chayqa chay título mana valorniyuq kasan. Qankuna entiendenkichu chayta? Kaypi tariatsuman qolqeta, qorita, chantapis tukuy bienesta ima, pero mana salvacionniyki kanqa chay imapaq chay sirviri, mana imapaq sirvinchu. Qhapaqpis kaychis, chaymantapis siervo Diospata kaychis, astawan allin kasan Diospaq siervon kay. Qankuna predicanki chayqa chay salvacionta chay runa hap'in chay hanaq pachaman chayanqa. 1000, 2000, 3000 qolqe qusunqachis. Chayta mana apakapunqachu, pero salvacionniykichista apakapunqa chay qonkichis chayqa. Chay yachaqaynejta ñuqa mana allinchu kasarqani, pastorpis mask'aqcha, pastorpis p'akiy munarqa sunquyta. Uj p'unchayri imaraykutaq ñuqa qanta aqllayki nispa pay nillawarqataq. Hinapis ñuqa qhawani, ñuqanchis ñuqa qhawani, ñuqanchis qhipaman thaska kanchis. Ah, ñuqanchis mana qhipamanchu thaskinchis, mana atikunchu kanpis. Ñak'arinapaq hina kasan kanpis, pero ñuqanchis pata ñuqanchis Cristo kapuwanchis. Cristo kapuwanchis chayqa mana qhipaman thaskirisunkichikchu. Entiendekichis chayta wawqimasis, chayrayku ñuqa pachaquni Diosman ñawpaqman thaskichiwasqanta. Mana atikunchu hina kanpis wawqimasis, pero predicaychis, predicaychis. Ñawpaqta kaypi cultuspi mana karqachu, mana transmisión karqachu. Tukuy hamuq kanku tukukuqtinpis cafecito vendekuq kanpis, kunanqa alabancero qan kanki nispa. Kay ñawpaqman chimpamuytawan manchay sudaraq kani, pantaq kani kanpis, pero hinata avanzaspa, avanzaspa yachaqanchis. Ñuqanchispis kikinta yachaqay atisunman wawqimasis, pero mana ñuqanchis hinatachu ruwanchis. Dios ñuqanchiswan kasan chayqa guía hap'ispa ñawpaqman thaskinanchis tiyan. Iglesia niwanchis, ah, qosayki cheqan nispa. Ay, sonqonchispi ninchis kanpis mana ñuqa qosaywan apanakuy atinichu nispa, pero iglesia niwanchis sumaq qhawariychis qosaykichista, feynataq qankuna kawsaychis, Diospaq wawanta hina qhawariychis nispa, qosaykiqa cheqan nispa. Imaraykutaq mana avanzankichischu, mana palabrapi confiankichischu. Entiendekichu? Astawan qhawarinchis carácternin qosaykita qhawarispa, qhawari imayna ñuqa hinata avanzay atiyman nispa. Pero David hina avanzasun chayqa, mana manchachikuspa Jesús hina Dios waqaychawasunchis. Entiendekichis chayta? Chayrayku sonqoykichistapis kicharichischu, ama congregaqllachu chayamuychis, chantapis sonqoyta kicharispa pastorman t'ukuyniymanta lluqsiy atini ch'aki makita urqhuspa Dios yanapawasunchis palabranta quspa. Palabra kapuwasun chayqa hinamanta avanzananchis tiyan. Pero chukuqllachus hamunkichis chayqa ma imapis qhipakunqachu sonqoykichispiqa. Pitaq mana kaypi mana llakiyniyuqri? Tukuy llakiyninchis tiyapuwanchis. Chayrayku kashan iglesia qhawarinchis kay mesonninchis kasan. Ñuqanchis kaypi chukuspa tukuy imapis pagasqaña kasan. Ñuqanchis hamunanchis tiyan saqejlla tukuy ima ukhunchispi kan chayta ch'aki makinchista urqhuspa chayta hap'ispa mana manchachikuspa Jesús hina ñawpaqman thaskirinanchis tiyan. Ñuqa graciasta quni Diosman kuna kay tiempomantapis. Ñuqa 24 watayuqña kani. Predicas lluqsispa Dios apaykachay munan kawsayninta, chantapis llakiykunas kawsaynipi kallantaq, pero kay palabra samanata quwan kawsaynipi. Ah, Jesús, Josué sonqoykita urqhuspa hinata yanayki tiyan. Josué Dios qanwan kasan, mana manchachikunaykichu tiyan. Hinata ñuqata yanapawan, ñuqa suyani qankunatapis hinata sonqoykichispi parlasunaykichista. Ñuqapis kayta qankunaman willariy munarqaykichis, kunan orasunchis tukunapaq. Chantapis suyani atinanchista kay evangelio willarinanchista tukuyman chay aswan sumaq kaq kashan wawqimasis. Chanta wakin kutipis iglesiaman hamuspa imaynatachus palabra sonqoykichisman yaykuman predicaspa, predicaqtiykichis astawan usqhayta palabra sonqonchisman yaykun. Predicaspa palabra yaykun. Si ujlla uj runallatapis predicasuman chayqa manaña sino kayman chay yaykuyta atisunmanchu. Ujllatapis uj runallatapis apamuwaqchis manaña kayman yaykuyta atisunmanchu. Pastor imata t'ukurima, ah, lluqsinanchis tiyan kaymanta nispa. Mana willankis chay imaynatataq kay evangelio willarinman? Imaynapi salvos kanman? Imaynatataq ñawpaqman thaskirisuman mana willatsuman chayqa? Chayrayku wawqimasis orasunchis tukunapaq kuman k'umuykuriychis. Tata Dios, gracias qoyku kunan paqarin ñuqaykupis askha kutita manchachikuyku avanzayta, manchachikuyku ñawpaqman riyta, runa imatataq ninqa, imaynatataq qhawariwasaqku, kawsayniykutachu chinkachisaqku, chay manchayrayku mana ñawpaqman thaskiriy atiykuchu. Pero imantachus churiyki ruwarqa Señor Jesucristo kunan pay sonqoykupi kawsan, mana manchachikuspa ni fariseosta ni escribasta ni wañuyta payqa anuncia kay evangeliota chantapis hampi runasta hinata ñuqaykupis kawsay munayku. Uj sonqota quwayku kay kawsayniykuta willarinaykupaq, pantayniykuta mana atisqaykuta tukuy ima kasqanta ñuqayku ukhupi chantapis saqey kawsanaykuta. Gracias qoyku kay sapa ujmanta kay wawqi masi kawsayninkuta saqiwayku willarinaykuta, chantapis iglesiaman khuska kanaykuta, hinamanta saqey munani kunan paqarinpi kay tiempota quwayku, kay tiempo saqiwanki kay palabraykita willarinaypaq, palabrayki chantapis qan qonawaykupaq esperanzata sonqoykupi, hinamanta Tata Dios saqwayku kutiriykuta allinta wasniykuman, hinamanta orayku Jesucristo sutinpi. Amén.